Söylediğine göre 20 defa bir apneye giriyor. Yani zaten orta dereceli bir apnesi var. Yapmış olduğumuz muayenelerle gördük. Dil kökü iyi, seslerindeki problemler hariç. Sadece nazofaringste problem var, genizinde problem var. Yani bu hastamızın biz yapmış olduğumuz muayenede cerrahiye uygun olup olmadığını anladık. Cerrahiye uygun hastamız. Biz şimdi hastamıza diyoruz ki cerrahi şunlar. Alternatif tedavi maske ve hastanın sistemik muayene bulguları, vital bulguları, tansiyonu, şekeri, nabzı, tiroidi, busu ameliyata uygunsa ameliyat olabilir. Değilse CPAP cihazı kullanması gerekiyor.